Iya. Pas kita sempat sakit, so tabrenti samua aktivitas. Pas bae, latihan ulang di taekwondo. Kong ada kita pe teman satu pangge for mo join di kickboxing. Pas mo join itu masih tolak to, karena takut. Kong pas ikut, baru dua kali latihan ikut Porkot langsung. Senin, Rabu latihan, Sabtu so turun tanding, pertandingan kickboxing. Dari taekwondo ya? Iya, dari taekwondo. So kenal Pak Hengki belum? Belum, belum, belum. Pak Hengki, bagaimana ini Pak Hengki dari taekwondo kong tiba-tiba langsung jadi juara kickboxing ini, Porprov? Kita lihat Pak Gina di Pak Hengki sih kickboxing toh? Iya, kita lihat, kita masuk pengurus kebetulan waktu itu. Di kickboxing. Kita lihat di Porkot, kita lihat, ih, Siapa ini so ada atlet kickboxing? Ini cewek ini bagus ini. Kita lihat yang, tapi dia cuma banyak main kaki. Dia main kaki. Karena dasar Kita bilang, oh, kita bilang, "Ta mo latih pa dia pasti juara nih anak ini." Kita cuma lihat Sudah ada tekad waktu itu dari Iya, kita langsung lihat dari Porkot. Feeling Pak Hengki so ada ya? Eh, so ada kita lihat ini, ambe ini anak satu ini. Pa dia ini. Nah, kebetulan ya dari segi di keluarga, depe orang tua juga dekat dengan maitua. Masih keluarga dengan maitua. So ada chemistry kalau begitu, so lebih bagus lagi. Makanya dia sering latihan, kita bilang latihan di rumah supaya musti tajam depe tangan kan. Nah, dia connect di situ, cepat tangkap, kita kasih latihan di rumah. Kan di rumah ada sasana. Nah, kita punya sasana tinju, Wuwungan Boxing Camp.